Isikhalo esikraxa somntwana oneminyaka 11 ubudala sikhumbuze usapho kwakunye nabahlali ngesizathu sokuba behlanganisene kwikhaya lakwaMtsizela. Usabelo Sikhundlwana ungumalume kaNtomzanele obulela intsana zakhe naye wazigqithisa amafu umchaze njengenenekazi ebelithobekile nebeliziphethe kakuhle. Umuntu unexake kakhulu engatholi uncedo makaye nakonontlalontle nakobhuti bakho unelungelo lokuyiphalaza inhliziyo yakhe ukwenzela bancedakale ngoba xa ethule kakhulu uzozigcina izinto ngaphakathi alimale. Ubulela Mkhananda wafikela kuye umntwana ngethuba ebhunqa eceleni lokufa uthi uNtomzanele waqala ishishini lokuthengisa imfuno neechips phambi kokuba ahambe ukuyokufuna umsebenzi. Ubulelwa uqhube wathi ukubuya kwakhe umfi obenama-35 eminyaka ubudala ufike ekuhlaleni selenotshintsho olungaqhelekanga. Ehlathini xa befika ehlathini ufike wohlisa lo ubembelekile umntana wamondlalela ingubo lubembeleke ngayo wabahlalisa phathi ihlala napha nonke bantwana bam hayi ke bahlala nyani wakhupha le plastic kule plastic kukhona ibhotile yezikhaseli light eyi2 ngephezolo basele eziyi4 wakhupha eyi1 wakhupha la pilisi ibina2 wayifaka kobutywala wabese khupha ikomiti kusho ukuthi bekhona ikomiti kule plastic wabese bagalelela ethi mabasele. Petros Majola uphuma kwiKhula Community Development Project ubongoze amasebe karhulumente achaphazelekayo ukuba aqhubeke nokuphosta esivivaneni ukuxhasa le ntwazana izibona sele iyinkedama incinane kangaka. Funeka siqwalasele uba uzawuqhubeka kanjani nobomi ngoku kuba funeka efundile. Thandile kumphathi wemfundo ufundile kade xa esithi lo mntwana funeka ndidibane nentloko endisebenza nazo sebeni sikhangele indlela yomsusa kula environment. uNtomzanele Mtsizela ushiya ngasemva unina udade wabo kunye nentombi yakhe eneminyaka 11. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndinguSiphosethu Boy ndiseJabavu ePort St Johns.